mkate wakule na maziwa wakunywe, nawe Bwana aliye juu atakubariki sana. Omoyega omonene bw'ogosabera ense ya Kenya nigo ariganigwe ase ensemo ya Samson Corner ime ekaunti ya Kirinyaga, oyio barete amo abegenwa korwa chinsemo ao ao abwo bagosabera emechando eria yabeire gekorerekana ime y'ense ya Kenya. Vincent Onyancha namange. Chimia chi'abaegeni nigo baikerana ase amasabo y'ense ayio akorekana ase ensemo ya Mount Kenya ase okoyesabera ense abaegeni abwo be chikanisa ao ao. Abegeni abwo nigo baumerana ase ensemo ya Samson Corner ase ekaunti ya Kirinyaga. Ase amasabo ayio nigo basabera Abakenya ase obochori bw'omorembe obwakorekana omwaka oyega bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere, Aase boigo baaka mbuya ane nase okobao kw'embura gotakunwa nomorakera. Siku ya leo tumekuja katika maombi ya Mlima Kenya kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea. Ametupatia na baraka ya mvua, tumeweza kuwa na uchaguzi wa amani. Tumekuja hapa kushukuru na kumwomba aendelee kutuonekania. Hii nchi yetu tunamhitaji sana na tunajua yote itaendelea kufanyika. Koreng'ana nabarabwo nigo bare nokwegena Amasabo ye rituko ria reero nache koreta ogoonchoreria na ogosegeta obokoreri obuya ase ense ya Kenya. Tumekuja mlimani kuomba, hata Yesu alienda mlimani na manabii walikuwa wanaenda milimani kuomba. Kwa hivyo tumekuja mlimani kuomba, kuomba Mungu wetu na kuzunguka hapa tukisimama mara saba kama wazazi wetu walivyokuwa wanafanya. Nigo chingaki echio bamenta buna Ekerengo ekenene ase rituko ria rero nogosaba batari korigereria okwegena gwe chikanisa. Nimekuja kupokea energy ambazo ziko kwenye mlima huu wetu wa Mount Kenya. Hapa hamna tofauti ya udini. Hapa tunachofanya ni kumsadiki tu Mwenyezi Mungu peke yake. Nomoyega obarete amo abaegeni aba erio koenekia buna nkoyesabera bare ense ya Kenya. Koripoteria Ndizi TV, Richard.